Hi din hal pologi hono jone udis guri no pacche oi utte bap bei ma bon lok. Ma babe posabare sigunottun duri alulo dululo guri hojpana loi dangor guri tulon. Potte bo anonne pobur bobissot dol odo, pobo ade at dura ducche guri songsar dol guri hade didak guri. A ji dangor ole jibure bodonne jameo gorot jeyeni sugo songsar dol jinghani hoda dora docche guri jinghani gonge dokkoi guri. Mul hodat jeyangor bap bei ma bon lok. Jug palte jeye, din bodoli jeyon. Sei loge manuchchuno olo jolo oi utton. Por pagol emon ekkan dol nei somporko. Sei por pagolot porili na posaba sip puri, na sor sori itto hudummo sip puri. Na sip puri sei sigunottun duri alulo dululo guri nije no heini posabar ek angulle heyegan di angulle guri diye sei bap magunore. Thik sedekken ekkan ghotona udi elo Gondasora Holudjari idu. Nang tar Brish Devi Chakma. Tar nego nang olode Lokki Chandra Chakma. Tarar ikko 16 bojoror jiyo age. Sei dol songsar pelei, 16 bojoro harocche ji pelei hudu jeye, ha loge jeye, ejo song hono jone udis guri no paron. Indi undi itto hudumo gorodo togei selak. Hintu hono hittei togenei suk no pelak Brish Devi Chakmare. Sejmes hono hittei toge togai suk no penei tar nekko Jumsodok Times-or hoboronalot abor heinei toma idu hojoli gorer. Jodi ta mokko Brish Devi Chakmare hono jagat dei thele 8731092373 ba 8414820114 ei nambarot call gurinei janei dibatte. Ek ekkan hoboror somare gonatte obatte bege mili somar bodi follow guri thago Jumsodok Times-o loge. Patturu turu.